Hello everyone, nangli tumaphan arling channel ahin pen ningkan kimi akardom pajirlo. Pini keneli puthot Karbi a subject a MCQ si nangli tumathengno nampaklang thu ikpo. Tangte pangchang ik phitlo nang. Question number 1. Komentu se Lammet po Samson sing ingti pirthe kahache lo. A. 1903, B. 1914, C. 1904. Answer C. 1904. Question number 2. Komentu se Lammet Kuru Longkam Teron pirthe kahache lo. A. 1932, B. 1939, C. 1936. Answer A. 1932. Question number 3. Karbi Medium School whom koan do. A. 209, B. 29, C. 26. Correct answer B. 29. Aber Ketok a Karbi pi ang bongko matsi lo kethan chenglo. A. Elis timung pi, B. Basa pi ingti kathar pi, C. Kabon mili timung pi. Answer B. Basa pi ingti kathar pi. Question number 5. Monit pirthe nang hache. A. Arnam taram ta nang ne. B. Heno-aphan nang toite. C. Ang arnam ta nang budunde. Answer A. Arnam taram ta nang ne. Question number 6. Uso kipadok alun pen ale Kopi long. A. Lun aning gachibithek. B. Isi takali. C. Lun ate ot pen lam kethan ilong. Answer C. Lun ate ot pen lam kethan ilong. Question number 7. Karjulong-aphan akerap kelong. Laseng Ketok. B. Isi takali. C. Ate ot choklim. Answer A. Laseng Ketok. Question number 8. Marat Monit lapen ason aphan pulo. a.Saiklar, b.Dimthan, C. Men. Correct answer C. Men. Question number 9. Kopi alam pensi osomar atum aphan lo kethan kejoineilo. a.Assamese, b.lpi, c.English. Answer b.lpi. Question number 10. Lammet kurupo Bonglong Terang koan arta pensi Ketok lo. A. 15, B. 14, C. 13. Answer B. 14. Chorolo nangli tumaphan nili video nang kelang dun ekpot lasimo putot a video long le chetong ek thulo nang dome thakme.